Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo al nostro quinto episodio con Kaby e il pennello arcobaleno Oggi mi tocca esplorare il mondo 5, la foresta arancione E cosa mi tocca? Oggi una battaglia forestale Non potevo usare gli amico? A caso? Allora, oggi mi tocca vincere e tagliardare Allora, che devo fare? Partiamo subito Ok Ok Ciao Di nuovo cannone Ma sono già stato cannone Ma questo è il carro armato Beh ma non devo fare niente, dai Sono già stato carro armato, dai Oddio Kirby carro armato, Kirby insultato Cos'è devo fare? C'è iiii A merda Woow Buffo range di cover Che bia insultato ragazzi, che bia insultato ufficiale Ehi Merda Ehi Merdoso Non mi fai incazzare Oh Merdoso Non iniziamo Te prendigli in su Ehi Ehi Merdoso Guarda, il merdoso Eh Il merdoso Dopo andare in su Il merdoso Dispiace, vado di fretta Voglio fare in modo che il merdoso muo Grazie, non lo sapevo Oh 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 Ragazzi Che bia merdoso Quando muore Ragazzi Noi sono tutti contenti Dai Corri Cogliò Si Un pallone Proprio brutto Il pallone è morto No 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 Ancora Oh Il pallone No Non hai capito No Non hai capito No Non hai capito Che culo Perfetto Io lo faccio perfetto al gioco del pallone Ragazzi Perché dovevi fare il sacco Come sono morto Oddio Eeeh Pallone Ti attacchi Pallone di merda Oh Il pallone L'ha preso In giù What Pallone cazzo nel culo Pallone morto Pallone morto Tutti contenti Cosa devo fare Cosa devo fare Ho preso il pomodoro Coglione di merda Che sei Pallone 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 Poi Pallone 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 Ok Non Pallone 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 Sei proprio un coglione Sei un pallone Gonfiato A due vite soltanto Questa Dai non t'azzardare Rompemi il cazzo Mi sono importato Ho vinto Madonna che culo Abbiamo vinto cesso Abbiamo vinto cesso di merda Dai Pallone gonfiato Seriamente C'è questa cosa Mi sento un coglione Una nuova sfida Ti aspetta Non un nuovo insulto A sparsi in funi via Ma chi mi sta giocando A fare il coglione O vorrei salvare il mondo C'è devo Cosa Rido io Con un soldo pallone C'è io Ti devo tracciare La linea Per salire a questo Ok Non capisco che devo fare Però devo portarlo in funi via A fare il coglione A fare il coglione A fare il coglione A fare il coglione Col pisello Ma è facile Vabbè ma Posso dire che è abbastanza semplice Questi livelli semplici vanno benissimo Ok Un cocktail Che bibi ha carto Quindi è un drogato Semmi saputo che erano drugoit Ok Salgo C'è Boh Non ho capito Che devo fare Quindi vado diretto Che devo fare Pallone Ciao Ah ciao Funi via Sì Il trimone No Vabbè dai Intanto mi dà la vita Ah no Sono un coglione Vado che Secondo me ho rischiato Puglio Senza vita GG a me Che culo L'ho beccato su giusto Chi vi pallone Forse salvato Da me Non vedo che pallone di merda Che sei C'ho il capello Attaccato al cazzo Proprio Del gamepad L'avetevi che ho disegnato L'ho disegnato L'avete visto L'avete visto L'avete visto Che il pallone non c'è andato E ma Chi vi è caduto Chi vi è sborrato Di merda Chi vi è sborrato Chi vi è insultato Chi vi è inculato E ma Easy Molto easy Angol Mo Raga Il fan Beh Non sente Ok Ok C'è sta a passare Questa per un motivo Che non ho ancora capito Però che No che sono fatto No che sono fatto Ragazzi Sono fortissimo Non sapevo Di essere forte Ma io Che cazzo Ne so Gioca E merda Madonna Mi sono insutta Mi giù Mi sono cagata Ho Sottosburato Che cazzo È successo No Non me la sento Per niente Ce l'ho fatta Ho fatto il tagliato 3 one up Vomaglio di un 3 up Ma Col pallone Sta andando Incredibilmente Bene Oggi Te forzieri Ho avuto Una mano Che non ho Avuto Poi una canzone Sta andando Incredibilmente Bene Gigi Sono Semidinitoso Che cazzo È successo Chi bi so No com'è E no No Non ti azzardare Ehi no T'ho detestato Dai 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 Non è chi bi so Tomari Dai È una truffa Bella e buona Vedete Non è chi bi so Tomari Ecco sia Cazzo C'è Giusto No Ehi No No Non ti azzardare Non ti azzardare No Perché Ma seriamente C'è Mi devo rigiocare Che bi sottomarino Sborro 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 Figati che schizzo Se muori Pallone Sottomarino Perché Voi devi capire Che io Sottomarino L'ho dai testa A morte Sì Vabbè Ma mi stai Incugnando Il mondo Cosa sto a fare Cosa devo fare Con sto pallo Cioè I livelli Lenti Sì Cosa sto a fare Gli ex del pallone Vabbè Non vorrei dire Sto a fare Veramente Gli ex della palla Del chitamurti Gonfiato Che bello Non sto a fare Un cazzo Codì Perché Dove Sabbai I pesci Codìo Non capisco Non si Deve Spaccato Il cazzo C'è Che Picaduto Che Bisborro Non ci credo Sono proprio Un trimone No ragazzi Sono proprio Scarso Se me non devo Stare dieci anni Per Vedere Sta Palla Che Spara Rimagina se Crepo Poi Ti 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 Sì C'è C'è Io se Muoio Amo Succede Che io Tiro Il porco De Dio Se me non voglio Vedere Che Mi Da Poi Schifo Che Mi Sotto Marino C'è Mi devo Veramente Controllare Che B Sotto Merdino Che Che Bisotto Merdino È Finito Che Bisotto Marino Per Favore Oh Finito No No Oh finito sì tipi sotto un merdino no ma come devo continuare non mi incazzo però adesso si dice giuda tra i art però giusto gioco è un tra gli ardi ok ma via di qua ma quanto cazzo se vuole a sto pallone merda veramente devo tagliar dare con una certa palla nemmeno non ho capito sono stato tricca di che sono stato triccato da sti bastardi che sono stato triccato torno kirby torno merda torno pallone gonfiato nati sono tanto pallone gonfiato non so se la gente più felice dei pallone gonfiato di nuovo te one up beh dai pallone è andata bene oggi un forziere il forziere più brutto del mondo c'è proprio il collezionabile più brutto del mondo o orrendo sì cretaccio raccuso non ho già affrontato questo coso il boss non ho già affrontato io tipo al terzo episodio ho già affrontato no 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 tocchia il cazzo c'è già lo detestato su cui si può un coglione sappi lo chibi kibi sappi con tutto me stesso che ti odia assai potete sapere che io kibi l'ho già assai mi fa spoccare non vedo la fondazione lo so tizio no la gamma un bro 2 la fondata ok oddio c'è pure la corrente ovviamente no coglione sai che sei morto per me vero pezzo di merda ho fatto vincere al pallone stavolta è andata bene finalmente dei livelli acquatici facili non dico bambinischi ma facili dai ho finito il mondo 5 e completate il mondo 5 è tenuto brani modello del boss di quel mondo ben fatto non mi interessa nessuna una sfida mondo sei vulcano rosso se ma aspetta un altro episodio ancora quindi e non so quanti altri io spero che il quinto episodio di kerby e il pennello al compagno vi sia piaciuto oggi non ho reggiato tantissimo ci vediamo al prossimo contenuto adios ragazzi